Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Deitor Polling Station APHLC Songatum Schedule Awareness Program Kepaman Pon Arkoini Phain Kora Trok Arni Lakhain Kora Trok Duarbagori MSC Constituency Angkangpi Deitor Police Station Keparlo Deitor Polling Station Angkangpi Langtuk Terang Arongalong APHLC Schedule Awareness Program Kepaman Pon Deitor Polling Station President Jonaram Terang Pensi Labang Suamai Charipon Lola Penke Lapu Deitor Polling Station Secretary Tenson Terang Pensi Maike Phalam Thepenke Alohi Pachinipon Bang Suamai Along Kachetongdun Lake Duarbagori APHLC President Mondor Singh Ingti Langtuk Terang Rongasar Pondit Terang Maiso Togbi Rongasar Devinson Togbi Lapen APHLC Klembang Photum Chetongdun Lapenke Mei Cheng Chiaprang Nihang Kro Lapen Khoi Terang Atumpen Bongchin Arnam Tapupon Pen Bongchinta Mesen Pusi Kurusar Atumpen Thanpon Lapenke Duarbagori APHLC President Mondor Singh Ingti Pen Schedule Alam Sitame Thanpachini Pon Han Boka Pen Robinson Killing Karbiang Long News Choram sitame isan chorap nilin lo dak daitor PS pensioner tumpini pangceng ponlo PS sipensi la sinon duar bogri long parumpet PS engkora ke thomdo la sinon PS engkora hini dola la sine tu lapu klembom dambom sine tum kampachun ponbompo tak pini da kacit ni ligi chini na mating pute kalang ilo atema episasi long ambangke kichini tong tekte mase kisuman atum bangke kedam tang MLA husitame akrong ka prek dun rong lo sitame nona bang kya lang tom aning akrong aning chirot kut pensi ipsrc long na jipa ok dun lo pu Karbiswar lo song atumpen Pherang Kemai Kepadopon Karlitang Sumila Rong Hang Pialam Kia Puthak Kachesong Mate Kes Kachedan Nonputa Ington Telang Dihina Hin Kadure Ajoksi Kanglen Dokok Pusi Karbiswar lo song atumpen Lamthe Paklang Pon Arkoini Phain Kora Trok Arni Anarlo Porphai Bajik Krehinia Por Malompen KSL Lamding Roda Sai Hemalong Labangso Pherang Kemai Padoponlo Bangso Pherang Kemai Long Karbiang Long Women Justice Forum Mepi Violet Bepi Pherang Ke Tumaphan Kepachini Pona Tengke Karlitang Sumila Rong Hang Pi Alam Kia Puthak Ahok Pedakang Sai Kelong Jiaphan High Court Along Chedan Bomlo Karlitang Sumila Rong Hang Pia Kes Pajut Etlo Pusi Penang Anatum Paklang Ponlo Sitame Lasoa Kesa Bangke Pajut Pon Pelang High Court Along Ingsai Pon Bomlang Puta Clardak Pen Thanpa Klar Ponlo Tegel hallo nini ni thoma prang Karlitang Sumila Rong Hang Pi Kesa Puthak Pot Kisuman Radatung Kontroversi Mate Kachini Damde Gile Damde La Sondoko So Puthak Sini Tum Hin Pen Clarified PG Sila So Puthak Alam Bangke Karlitang Sumila Rong Hang Pi Labang So Kesa Bangke High Court long bang non sulibom mane akes le ki jut kali apen akes le ki close kali ke damtang isia lo klang lo la ke human rights along ke sing long photum pen da FIR pilo amasi la so FIR tipia ateng pensi mane human rights atuma bang atum han hearing hang lo hearing batai dami hang lo samelang letung kopini kisung du kopen masilang tum hearing bang kitong tidak lo hala so pen porsi batai ni thom hang da pita jetong tidak porsi human right ahoya hin mansi la bang so kesa bang ke cross check lo lo si hal bang so ni thom prang klang lo la si ni litum karbiang long arada khan ki puji mate ipaklari alam the bangal hello je Karlitang Sumila Rong Pia kesa bang ke dam bom lang la pensuli bom lang hearing same do bom lang asap odihi namu kacipidun movie penajok si non so dak bangke agef do ko son sinil tuma bangke court pen same isi information and law penang itu media through pen sinil tum nang lituma phan jai pon lo asa case number pen la hai hui ta nang itu ari dai nil tum nang pipo asa case bangke kadu habi la Karlitang Sumila Rong Pia case bangke la posisi suli bom lang case ke close kle stame asap odihi namu chok cecet ajoine masih lapuno ko bangke ada bangsi extend chok lapuno nasi ke damtang ini thom prang keklang alu keklang ham klik ke asabang close check wahala bangke ka break atumsi ipi human rights tuma pena bangsi ala so case ke nang lelo hearing donde ada masih donde ada batai do oposi masih close check ini ke angdeng leke lelo jut nang ko angdeng sidolo la so case jong si non ilitum pajudam kok thek ko te ilitum la so case bangke no hong ko long same
cewan pen itum ladak ke claim ninge sai an mai itum claim pon nongi bon sitame so luk so dak kasi muni ili tumang bong cerap tek jot ti amasi halana ke claim pi tumabang ta akijoy kali dak mati de amadi hina mo mukha bang abede masih advocate tum han penceng lo kadu han danili tum kado we tum pendame cerap do na kasik sak do akatikuk do kok lo amasi akesa bang itu pajulong lere kasila so dihi namo bang yang sini tum pupu pen cipang rumen penilu pada akesa bang ke jud dapo son si ni tum bang ke dak advocate tum ben high court tum pen ke lang the lang tum ben long pon lo Anong Chethangklong, Veku Alang Sun MLA Rupsing Teronari Dengpen, Ingpupon. Nijang Karbiang Lok, Hamren Rong Sopipen Kahelo, Kilometer Pobak Doji, Amlong Aroy, Menukur Alingalong, Anong ka Chethangklong, Veku Alang Sun MLA Rupsing Teron Ahinpen, Ingpupon. Nijang Karbiang Long, Hamren Angkangalong, Veku Alang Sunta Isi, Keminay Loputa, Havar Aradatum, Chethanpon. Veku Alang Sun Lapen, Pregjam Adimalong Pusitami, Ansosi Aliralon Kepamat Ponjiapan, Hawar Arad atumta, Chipang Tangpon Nang Jilapen, Nilitum Karbiang Long Autonomous Council Ahin Pen Klempon Popusi, Tanpa Chinipon. Labang Soamayalong, VATDC Pen, HRD, NGO President, Biren Singh Ingti Ahin Pensi, Kecheng Kijut Anamay, Japon Lu. Labang Soamayalong Alohiaman Pen, Joy Sinkro, Fishery Board Chairman, Richardson Hanse, Border Chairman, Ongdung Kethe Ari Sang Huatum Lapen, Hawar Arad atum Chetong Dunsi, Aliralon Pen Veku Alang Sun Kangpu Amay, Pajutpon. Kacuki masar mada dak sia komiti dola so komiti phan chorodang polang tum asalam the ke cheng pon pameye phanang tum ke klem pon porke tasi laso Veku Alang Sun ke plang pita muitu marjulong lo laso atumu pen abang dak khoson si ke plang mangta itum kadwe angkang da pacini pantai tu cini pon je pan bori pon po pen basically dak ke itum cini bangke hamrana ton angkang along ke bang tum ki juji ke lang ji atum puta Hamran adung ta lason lang mesen kelang me jumi me dim du pu bang tumpai thang panje phan ba ke nilihin pen bang ta ka bor ipon padu alam the bang la hello je MLA ni le mandat pen basically ke west kar benglong long tourism spot long la song bong ke hamran long ke de Veku Alang Sun lo la pen thai upset asini tum sarkar pen chief minister la pen tourism minister pen chewasi non an ke di tum scheme phong ke ni tum ke deng pon padu pon lo asong bong ke Veku Alang Sun no bangke nomor silo adun tu bangke da bangke thai upset lo lapen long kindu thota si khanduri long tourist laso luta bang ta kapetang ponye phangta ni tum sarkar peng chek pon padu ta si li tum bang ladak Veku Alang Sun abangke hamrana dung ladak jumi me lang me dim anso si Karbiang long dat poli asam long ta lapen asam long ta poli mane dak det pi long ta laso adim long anse bang apa ci thangklong adimalong pen so nombor ateng pedu ni phani tung ka klem po je bangke la ka sarkar da chokche da pen ka dewe da cerap rin ka dewe abang si tung klem po nei basically dak komiti rong sa pa chuni de ke da so Alang Sun abang ke pini tum cheng pon lo